Viens, j'ai tué le mec. Ah bah non, j'ai tout niqué en fait. Ah, c'était... En deux hits. Mais le problème, c'est qu'il prenait des potes de fou, quoi. C'est pas drôle. Je sais pas. Non, j'ai oublié. J'oublie tout très Si, vite. on s'en branle Bon, si attends, t'es y a un mec chaud, qui va faire un impossible verre, qu'on donc, échoue, je te c'est gifle compliqué. avec une quicheta. Calme-toi, prends le que gère ça près du four, mais dans le hall il fait grave froid. Elle aime les méchants, bandits grave frais. J'ai pas besoin de feu pour le défri. Je suis devant ta plante, négro. Est-ce que t'as capté la surprise? Depuis que ça me fait les bails, j'ai une balle dans ton cou, je suis fondé comme un débile. On se débrouille, pas de Comme des fois, y a des gens, ils m'envoient des porte MP nos et tout. couilles et des flingues tout neufs. Pas de bluff, que des grosses baffes, que de la bœuf qu'on ravitaille. Double bang 6 heures, après viens pas sucer. C'est nous les mecs ici, donc on prend le dessus. C'est pas fastoche, c'est nos lives, pas du cinoche, fiston. Moi j'ai le magot pour le festin. Je cours après le temps, l'argent, le destin. Pas de mystère, l'équipe est pistée. C'est soit tu manges ou tu te fais manger. On croit en Dieu, nous pas de magie. 2 grammes la moi, dose, c'est ça, est-ce que mais tu lui, piges? non. Pas de promo gueuche, fais tourner le bis. Suis pas pour buzz, ton équipe est guette. Remplie d'angoisse, c'est plus la loose. Que des coups de feu, aucun coup de foudre. En vrai, on s'en branle de ce que tu racontes. Dis combien ça coûte. On prend la marchandise et on se casse. La bande à capitaine mène au score. Mais ça empeste le stupéfiant. Sois pas stupéfait quand on y les fait. Faut combler sa faim. On a commencé par la fin. On t'attache au pas de chance, on viscère jaune, blanche, au postiché comme d'hab. Carpé coffré sous une tonne d'habits. Pas de combat, c'est ton gang combat. Pas de coup de main, c'est bon t'es dans le bain. Ok, ok, ok. Toujours un quotidien de bâtard. J'fais du blé grâce à mon partage. J'tiens le sac de dos comme un cartard. Les balles ne sont pas équitables. On pèse grave. Tu connais, j'suis dans les jets. On pèse grave. Tu connais, j'suis dans les jets. Mon tel sonne donc c'est l'oseille. Tu connais, j'suis dans les jets. Mon tel sonne donc c'est l'oseille. Tu connais, j'suis dans les jets. Toujours un quotidien de bâtard. J'fais du blé grâce à mon partage. J'ai le sac de dos comme un cartard. Les balles ne sont pas équitables. Bon, au moins... Mon tel sonne donc c'est l'oseille. Tu connais, j'suis dans les jets. Mon tel sonne donc c'est l'oseille. Tu connais, j'suis dans les jets. C'est toujours un quotidien de bâtard. J'fais du blé grâce à mon partage. J'ai le sac de dos comme un cartable. Les balles ne sont pas équitables.